cyntaf, erioed, mae lesbian pop culture yn y mainstream. Ni'n obsessed, chi'n obsessed, a ni moyn siarad amdano fe. Ydyn, ond ni'n hoffi siarad am straight stuff hefyd, pob mouth stuff really. Felly, dewch gyda ni. Croeso i Pob look, babe! Just rhywbeth bach ar y dechrau, mae yna siawns fydd yna falle ychydig bach o iaith gref, rhagi yn dda, yn y podlediad yma, siwr o fod achos o Cat Morris. Soz. Helo. Helo! A rhyw reswm o'n i moyn dweud bore da wedyn. Meddwl achos mae'r goleuad yma mor fel... Llachar. Gobeithio bod nhw'n neud ni edrych yn gorgeous. Gorgeous, stunning. Mae'n actually 10 munud wedi 6. Am Yn y unrhyw un nos. sydd yn rhoi shit be o'r amser pan i'n recordio hwn, apparently. Wel na, ond hynny yw. Dwi Ie. definitely ddim yn fore. Na, o'n i bai bod chi yn Australia. O, falle bod hi chi. Falle bod chi'n gwrando ar commute. Mae dyn ni international followers, Catrin. Pwy? Wel, nes i edrych o stats ni, a mae yna pobl yn fel Ffrainc a stuff. Fel 1%. Ni'n mostly UK obs. Yeah, crazy na gwe. Mae'n dro pwy. Fes ni yn hoffi gwybod pwy. Yeah, probably Takivi yn Ffrainc. Ti'n meddwl? Fi'n mynd nabod yn rhywun yn Ffrainc, so... All on me. All on you. So reit ti? Fi'n dda iawn, diolch. Fi'n Good. good. Sut wyt ti? Sut oedd dy ben wythnos? Yeah, good. Nes i cod lan y ffrind fi Fern, athyn ni i Cardiff Dogs Home. Nes i weld. Achos mae Fern yn gwirfoddoli yna, so mor ges i cute. mynd efo hi. A basically, chi jyst yn troi lan, os chi di ceisio fel gwirfoddolwr. Right. A maen nhw, chi mewn cyw, oedd yna cyw eitha hir actually o bobl, oedd moyn cerdded y cwn. So ni yn y cyw, dath ni'r blaen, oedd nhw wedi rhedeg mas o gwn. Hwna'n Gyment o bobl. wild. Wel, hwnna'n gret. Yeah, ond nath hi fel, nath hi play o lan, oedd hi fel, you know, Catherine's missing her dog, her ex has like stolen her dog off her, fel, not the truth. A nath hi'n dweud, ti'n be, mae dyn ni puppy yn y cefn, os chi moyn just fel hanner awr i socialise gyda'r puppy, o'n i fel, yes. I know, Rottweiler. Nes i weld super cute. Beth oedd enw'r ci? Theo. I know, a mae Theo nawr ar gael i'w mabwysiadu, Cardiff Dogs Home. Cardiff Dogs Yeah, Home, yn okay. amlwg ddo, mae wedi cael loads o sylw achos mae fe'n puppy. Ond ie, oedd e'n gorgeous. Oedd e'n mor lyflu. Fi'n colli'r cwmni yna loads, so ie. Wel, nes ti dweud, fi'n meddwl wythnos diwetha, bod chi'n mynd i gael cath. Oren. Ydy hwnna actually mynd i Wel, ddigwydd? ni'n mynd i cael cath Sam nôl. Sorry, ble mae cath Sam? So, what do you mean? Ble mae'r gath? So hwn yn really typical lesbian story. Oh, a fi'n gweithio, God. mae hi'n ffain gyda fi'n rhannu hwn. So nath cariad hi symud mewn gyda hi blynyddoedd yn ôl, ac oedd gan Sam cath o'r enw Rosie. Cute. A wedyn nath y cariad cael kitten newydd, ac yn anffodus oedd y kitten a'r cath ddim yn dod mlaen. A so oedd e ta-ta i'r gath greiddiol. Sorry. I know. A fi'n meddwl achos oedd dim lle arall gall y kitten fynd, ond oedd dad Sam yn hapus i gael Rosie. So mae Rosie bod yn byw efo dad Sam am fel 2 neu 3 blynedd. So mae hi'n dod, a mae hi'n rescue, so mae hi'n mynd i gobeithio, ni'n mynd i weld sut mae hi, cos mae rhaid nhw fel acclimatisio o pethau. Gweld sut mae hi a gobeithio, dwi ddim yn mynd o'r goll. Oh my gosh. I know. So mae hwnna'n digwydd. Gobeithio rhywbryd wrthos yma. What a lesbian tale. I know. The retrieval of a cat. The retrieval. Ti byth di cael fel Anifeiliaid Anwes i dy hun, na? Na, hamster. Pan o'n i'n fi ai. Ti'n be, efe ti nath dweud, na, Sam, nath dweud, mae gan bawb unhinged hamster story. Oes gen ti'n? Ddim that unhinged. Oes just gen Sim i ti? lot i ddweud. Yeah. Yeah. O'n i'n coi fel nerdy kid. Oh, really? I wouldn't have... Who'd have thunk? Wow. Ond, so nes i enwi'r hamster ar ôl chess piece. Enw y hamster oedd Rook. Rook. Yeah. Which actually, nes i ffeindio mas ar ôl hwnna, mae hwnna'n fath o aderyn, which o'n i ddim yn gwybod ar y pryd. So hwnna'n bach yn stupid. Fi nawr sylwi, fi byth di gweld llun ohono ti'n iawn a fel... ydyn nhw'n glorious. The gayest little child you have ever seen. Falle dylwn ni, danfon llun, a na i roi nhw lan ar stories Instagram ni, i pobl cael gweld, cos o'n ni'n yr opposite, fi yw'r fel straightest child you've ever seen. Okay.
Gai ddangos y llun i ti nawr, jyst i ti gael rhoi ymateb, a wnaeth pobl mynd draw yn Instagram i weld e. Achos. Right. Okay, fi'n mynd i mynd fel deadpan, jyst i cael fy hun mewn Iawn. y mood. Oh my gosh, fi di ffeindio'r lluniau. Okay. Okay, fi'n mynd i ddangos ti llun yma. Is gen ti mullet? Na, ond mae bach yn edrych o hwnna, cos oedd da fi fringe a constantly baseball cap. A fe. A wedyn fi... Fi'n sorry, Ti'n gweld coes fi? coes. Mae fel hiked lan. Okay, the visual picture yw, mae coes fi... Mae coes fi'n sort of... Fi di roi fel lan ar ben ffens. I fod fel, this is my fails. Yeah, in a sort of, I don't know, really fel possessive way. Mae hwn yn iconic. Ti, achos mae'n edrych fel bod gen ti mullet, ti literally yn edrych fel hillbilly. No offence, ti ddim yn, ti'n well dressed and everything, a trackies, a shoes. Tracksuit, puffer jacket. Actually, ti'n meddwl beth, it's kind of nowadays lesbian fashion. Yeah, actually, ti'n gywir. Tell me I'm wrong. Wow. Puffer jacket, trackies, baseball cap, and the most lesbian-y little pose you've ever seen. Wow. Llun arall, ohono fi, yn gwisgo Hawaiian shorts. The wide stance. Yeah. Ti fel mansplaining. Manspreading. Manspreading, Except not manspreading, 10-year-old girl. No, well, 3/4 shorts. Yeah. Wow. I know. Oedd hwnna'n eye-opening. Os ewch chi draw i Instagram ni @publicbabe, gallwch chi weld y lluniau. Yeah, ond fi moyn gweld llun ohono ti hefyd. Okay, na I trio ffindio un. Ond the thing is, o'n i'n just generic child yr oedran yna, so falle na I ffindio rai mwy oedd pan o'n i'n teenager, cos o'n i'n mor girly. Oh, no way. Yeah, fel heels and short mini dress. Oh my gosh. A fel clutch bag vibes. Pre-fel tattooed and... Oh yeah, pre-edge. Yeah, pre-edge. Brilliant, okay. So be nes ti dros y penwythnos da? Wel, be nes i ddim dros y penwythnos? Oh, wow. Honestly, absolutely packed. Do fe? Packed weekend. Nice. Yeah. So, well, athyn ni Lundain, ond... Sut o Titanic, sorry, you're going to give me all the context, ond fi just a'n gwybod one word cyn i ti fynd mewn, sut o Titanic. Fantastic. Oh. Oedd e'n absolutely brilliant. Oh my God. Mae rhaid na i fynd eto gyda ti. Oh, really? Yeah, honestly, dylen ni gyd mynd eto gyda Rachel Sam. Oedd e'n absolutely hysterical. Really? And if you like a cultural reference... Oh, good. Fel ni yn. And we live off of cultural references. Ti'n mynd i fod yn absolutely obsessed. Okay, amazing. Unrhyw un sydd eisiau fel really fun night out. Ond hefyd, maen nhw'n gantorion amazing. Yeah. Maen nhw'n really dylentog. A mae e just mor funny. Mae e mor funny. Ewch i wela. Okay. A nes i fynd i'r Indian tasting thing o'r diwedd? diwedd? Do, that's stunning. Ond, right. A fi'n gwybod ti'n dog lover, a fi'n hoffi cwn. Yeah. Fi'n bach mwy fussy amdano nhw. Fi ddim hoffi rai sy'n neud o lan a fel really, really apar na fi. Fi bach yn overwhelmed. Bys ti'n casau ci fi, then. Fi fel, calm down. Oh, yeah, bys ti wedi casau ci fi, yeah. Bechod. Well, obviously, and I think mae hwnna ers Covid, mae pob man di mynd yn mwy dog-friendly. Cool, grand. Mae hwnna'n gres gyfer ffrindiau fi sydd y cwn. Yeah. Fab. Ond oedd y bwyty yma, wyth oedd yn eitha neis. Oh. Yn dog-friendly. When I tell you, oedd na un ci yn mynd yn absolutely insane, really high-pitched, a ar y dechrau, o'n i'n meddwl bod yn plentyn yn fel sgwylch yn cael like, really, really like bad meltdown, o'n i fel, oh dear, beth sy'n digwydd? When I realised oedd e'n ci. A ar ryw bwynt, get out. Yeah, well, mae'r un peth gyda fel pan mae pobl gyda babis nag yn nhw mewn fel cinema. A when it gets to a point lle maen nhw'n sgrechen am awr, mae'r babi mewn distress. Yeah. Fel, yeah. Yeah. Mae fe'n anodd achos fi'n gwybod yn amlwg fel maen nhw moyn gallu mynd mas a joy o'r profiad yma gyda babis neu cwn nhw. Ond mae fe, a mewn unrhyw situation, os y ti a fi di mynd am bwyd, a fi y dechrau cael meltdown, like... Bysyn ni'n gadael. Yeah, bysyn ni, just fel... Dyw'r stim right, fel os mae'n rhywbeth yn... I don't know what I'm trying to say, but yeah, fi'n cytuno. Na, mae'n ffain. A gyfer fel... Mae yna achlysuron ble mae fe'n really bwysig i gael dy gidi yna, os mae'r ci ti'n really bwysig i ti. Os ti'n priodi a ti really moyn dy gidi yna, mae pobl yn. Great, you do that. Ti'n lli mynd mas am swper heb dy gidi? Na?
Wel, mae'n dibynnu. Os mae'r ci fel high anxiety a fel... Os dyma ci gyda high anxiety, paid o'r rhoi really busy restaurant. Na, as in fel... be enw separation anxiety. Yeah, I know. Ond mae hwnna lot o hwnna i wneud â fel temperament y ci a bach o training, really. Well, honestly, o'n i'n meddwl, oh my gosh. Yeah. Beth, o'n i fel, os o'n i'n eistedd ar y bwrdd drws... O'n i'n bell wrth y ci yma. Os o'n i'n eistedd ar y bwrdd drws nesaf, bys o'n i fel, beth wyt ti'n neud? Wedyn, fel cwbl o byrddau'r voice ni, a eto, fel grand os ti'n moyn dy gyd i yna, ond o'n i'n meddwl bod hwn yn mad, massive golden retriever. A oedd e fel open kitchen yn y bwyty yma, a oedd e'n really agos i'r gegin. A o'n i fel... Mae hwnna, i fi, dyw hwnna ddim yn neis i'r ci. Oedd e'n really bizarre. Gwynto'r holl gwynt yma. Ie, oedd e bach yn odd. Yeah. Wedyn, beth yw enw'r cwn absolutely huge yna? Ydy fel Doberman neu rhywbeth? Maen nhw'n Yr un sy'n edrych fel fashion dogs, Doberman. Na, mae'n edrych fel... Mountain dog, yr un fluffy. Na, dyn nhw ddim yn fluffy, ond mae'n edrych fel Scooby-Doo. Oh. Oedd e'n yeah, but bron anferth. Yeah. It was like... Ridgeback, fi'n meddwl, neu rhywbeth fel na. Oedd e'n maint ceffil. Wow. Lucas, o'n i wedi gweld y ci. Oedd o'n y bore wedyn pan nathon ni gael brunch gyda un besties fi, Becca. Yeah. So, nathon ni gael brunch, a nathon ni fel y ci yma'n dod mewn. A ni fel, couldn't believe my eyes. Ond os o'n i di fel... Cos o'n nhw kind of di ystod rownd y gornel wedyn. Os o'n i di mynd i'r tŷ bach a ddim gwybod bod y ci yna, I would have shat myself. Terrifying. Oedd e'n absolutely huge. Huge. Fi ddim yn deall sut mae pobl yn fel cadw control o'r cwn, pan maen nhw'n fel walks a pethau. Oedd e'n hilarious. Dyla ti di gweld gwyneb y pobl oedd yn gweithio fan'na, fel, nhw'n dog friendly, so nhw fel... Yeah. Is that a dog? We're not horse friendly, babe. Oh, crazy. Oh, wow. Yeah. So mae hwnna'n weird. But fi'n licio pan fi wedi bod i fel llefydd sy'n dog friendly a fel arfer mae'r cwn mewn fel separate space. So bydd pobl sy'n wedi dod â cwn yn iste. So os oedd pobl yn anghyfforddus gyda hwnna, o leia mae yna separation. Yeah. Ond wedyn mae hwnna'n hala'r cwn mynd yn nuts achos maen nhw gormod o cwn mewn un lle wedyn. Mae'r peth. So mae'n fel, mae'r balance. Na beth oedd yn y bwyty, oedd fel y cwn jyst i gyd ydych fel sgrachen iapan ar ei gilydd. Ond yn wedi os ti'n gwario lot o arian i fynd i'r restaurant yma. Oedd e'n neis, oedd y bwyd yn really neis. A gathon ni amser hyfryd, a nath o'n ddim fel para am byth, ond oedd wedi para digon hir i ni fod fel, surely bydda ti'n mynd ar ci allan. Oedd e'n wild. Ond, oedd e'n really nice. Other than that, great. So, mae'r traitors wedi gorffen am gyfres arall. Mae'r traitors wedi... It's gone. It's done and dusted. Done. Ond mae'r Traitors US nawr ar BBC iPlayer a mae fi a Sam moyn gwylio ond ni'n mynd i gael bach o break gynta. Yeah, fair enough. Decompress. A o'n i'n moonlightio ar Radio Cymru yn newyddion yn sôn am Traitors. Othos dratha. Fi'n gwybod. I had a great time. Oedd e'n really anodd i ddim rhoi spoilers i ffwrdd. Nes i bron roi un, o'n i fel, na, methu dweud hwnna. Nhw wedi gweithio ti ddim i wei beth oedd mlaen yn noson cyn. Yeah, so oedd e'r bore'r ffeinal o'n i mlaen, a oedd e no spoilers, o'n i fel, shit, fi methu cadw cig fi'n gau ar gyfer unrhyw beth, let alone. Yeah, so ni'n really struggle i wybod, what can I say and what can't I say? Rwy'n gofyn chi wedi colli track nath Cat fynd, Catrin Morris, hynny yw. Which one? Mynd ar rhaglen dros brecwast. Do. Dydd Gwener, i sôn fel mega fan Traitors. Mega fan. Ei, o'n i mor dda, nath nhw gofyn fi nôl ar y dydd llun. I siarad am y Traitors? Ie. A ti anna fe dydd llun? No way! Ie, ffrid o gored yn nawr. Wel. A bydd fi rand yn ôl. Ie, bydd rhaid. Ac o ti ar Radio Cymru hefyd, DJ-o. DJ-o, ges i ishten sut Laura Moore yn cyfro hi nos Wener. Sut oedd hwnna? Oedd e'n greu, tro cyntaf i fi wneud, fi wedi wneud bits cyflwyno o'r blaen. Fi wedi wneud bits teledu in a past life. Wel, fel job llawn amser fi o'r blaen. A wedyn fi wedi wneud bits ers ni, fi'n really joio fe. Ond oedd hwnnw tro cyntaf, a fi wedi gweithio yn radio blynyddoedd. A fi wedi wneud pods a stwff, ond hwnnw oedd y tro cyntaf i fi wneud fel rhaglen radio ar ben fy hun, 2 awr. 2 awr, oh my god. Ond mae hwnna'n ideal i ti, achos ti
yn cario conversations ni. Na, dwi'n meddwl ddim yn wir. A llai ystaf fan hyn a just joio rhan fwyaf o'r amser. Achos allu ti cael chat efo dy hun am 2 awr, which is basically what that was. Yeah, Bach o music sprinkled in. Na, ti'n siarad gyda'r gynulleidfa, ti'n gwybod. Oedd pobl yn fel text o mewn? O, am llun, ie. No way! Yeah, Oh my god, dos o fi wedi fel text o ti. Oh, damn. Tro nesa, os gewn nhw fi. Yeah, tro nesa. Please. Please. So, oedd yn really fun, oedd yn really good. Yeah. Un dydd, gawn ni sioen hun. Oh, bydde ti'n hoffi hwnna? Byswn ni yn, mae'r elfen byw yn neud fi cachu pants slightly, achos fi yn wedig ar y BBC, because pre-watershed, not swearing, might be hard. Post-watershed ar Radio Cymru, ni ddim yn annog. Ond chi'n cael... Na. Oh, wow. Be, just for the sake So just of dim it, rhegi. So, but if you really. accidentally say bloody hell, ydy bloody hell, beth yw'r ffin? Can we have a bloody? Fi'n siŵr os fi'n gallu gweud... Fi'n meddwl bod yn Dim ffain i tea fi gweud hwn. regulations Na, BBC. fi'n meddwl bod Na, yn i fod ffain yn i fi glir. gweud hwn. Ond mae yna restr o ragfeidd. Oh, okay, yeah, fi di A maen gweld... nhw'n mynd o fel ddim Don't o'r do wael this, i yeah. fel wow. Okay, yeah, fi di gweld, achos mae gan Esbyd Rec Restr hefyd, achos pan fi that? angen fel dweud os mae yna rhegi neu rhywbeth yn y Yeah. rhaglen, obviously announce y ddweud, fi fel, ydy fel brone, neu, so pethau fel na, neu fel, pan maen nhw'n dweud geiriau fel, I don't know, yeah, maen nhw wastad, fi dal ddim yn glir. Yeah. Gyda, mae yna hefyd fel nuances fel, os ti'n dweud fuck, fel... Oh, well, yeah, mae'n obvious swear. Yeah, ond ond fel mewn rhai rhaglenni, bydde fe'n ffain, os fel, mae fe'n wath, os ti di mynd, os ti'n fel, I don't know, just yn dweud e fel throwaway comment. Yeah. Ond i fel, fuck it out, Yeah. Ond os ti'n regi at rhywun, a ti'n mynd, ti'n effin siwr, neu os ti'n fel, ti'n effin this, ti'n effin that, Yeah. mae hwnna'n lot gwaith. Wow. So, yeah, fi'n mynd... So, ar sioe radio ni, nawn ni ddim wneud hwnna. Na, nawn ni ddim. Na. Na. Ni cadw rhag fe. Fi'n meddwl bod ni ddim actually yn fel sweary bunch, anyway. Really. Fi'n trio peidio. O, ti'n trio? Yeah, I do, Oh. actually. Yeah. Wow, fi ddim yn trio. I just whatever. Ond fi'n teimlo fel fi'n weddol dda. Fi'n dim ofo ti'n regi. O ti? Oh na, sos guys. Ond eto, ddim fel mewn ffordd fel Fel, yeah, gwael. Yeah, but confronting. Ddim mewn ffordd aggressive, ond mae mwy just fel, Yeah, well, yeah, literally full of yeah. waffle and a couple of shits pob un o hyn. Yeah. Mae'r episode yma mynd i fod yn eitha heavy ar y rhagfeidd, sorry. Dylen ni blifo nhw? Na. Na. Ni'n gweud The fans love it. Nes di sôn bod gen ni couple of fans, do? Do. Mae dy fi rhywun fi'n gweithio efo. Fi'n mynd i roi shout-out i hi. Go on. Just achos mae hi mor fel dedicated to the A cause. fi'n nabod i hefyd, actually. Yeah, Pan o'n i'n- Catrin, bloody Catrin arall. Another one. Pan o'n i'n gweithio yn teledu. Oh, Back in the yeah, day. Back in the day. Yeah, Catters. So mae hi wedi bod yn gwrando. Ydy. That's Mae nice. hi'n cytuno efo ti ar y curry yn y haf. Mae hwnna'n real throwback nôl i falle'r banod gyntaf. I know, o mae bosib. dedication, honestly. Wel, o'n i'n gwaith heddi, a... Wel, yn gyntaf mae'n y dyn sy'n gweithio yn Radio Wales sydd yn hyfryd. Mae hi'n... Oh, na, o'n i'n meddwl ti wedi dweud, mae yna dyn. O'n i'n fel, mae hwnna'n crazy, because 75% o audience ni yw menywod in their 20s to 30s. Thanks. Imagine if you came in like, there's an 80-year-old man. Oh, class. Na. Dim Nadine. Mae na ddyn. Mae Nadine. Fi'n joio hwn ddo, os mae'n golau. Ie, mae hi... Oedd hi fel, ti'n mynd i roi shout-out i fi then? Ti'n mynd i roi shout-out Wel, i fi? cwti, Wel, dyma ti. Nadine. Dyma ti. Ond hefyd, nes i bumpio mewn i heddi, Bronwen Lewis. The one and only. The one and Mae mam only. fi yn caru Bronwen Lewis. Mae loads yn. Fi'n meddwl mae hi wedi gweld hi o leia 2 waith yn fyw. Mae hi mor Big fan. genuinely hyfryd. Nice. Yeah, Yeah. mae'n actually really, really nice. Like, yeah. like a good egg. Oh. Yeah, and a good ally hefyd. Mae ddweud. Ally. Yeah, mae really yn ddo. Da iawn. Yeah. So, nath hi ddweud fod hi wedi bod yn joio. I gweld y fideos bach ni ar Instagram. So, yeah, nice o fe. Little business. Yeah. Fi ddim yn gwrs i fi teimlo weithio pan mae pobl yn dweud bod nhw'n gwrando, fi bach fel, oh na. Dwi'n mynd, oh god. Even though ni'n
eistedd fan hyn, And i gyda moyn pobl i microphones wrando. a cameras, and that's the entire point. Mae bach yn embarrassing pan mae pobl yn dweud bod nhw'n gwrando. Fi'n mynd, oh my god, hwnna'n probably meddwl bod ti wedi clywed fi'n gweud hwn, a dyna ddim yn ideal. Ond dyna ni, what's and all. Yeah, dyna'r holl pwynt. Fi wasam just dweud fel unrhyw un sy'n heb gwrando eto a mae rhywun yn sôn am y podcast a fi'n gorfod esbonio beth yw e, like what I do in my free time. Yeah. Fel, basically just fi a Cat yn cael gossip. A maen nhw fel, oh, ideal. Yeah, os fi eisiau fy sôn yn fwy intentional, byddai'n dweud, mae'n fel chatty pop culture podcast, but like through a lesbian lens. Yeah. Ni'n siarad lot am, lesbian stuff. And on that point, nathon ni briefly siarad am traitors, a wedyn mynd yn distracted. So, nôl at traitors, classic. Yeah. On nôl at traitors, Yeah. through a lesbian lens. Oh my god. Fi di bod yn dwlu ar yr edit fi di bod yn gweld o Claudia Winkleman a Frankie o'r traitors, mother. Iconic. Pan maen nhw'n cerdded trwy'r corridor, specifically, a maen nhw bach o fel look at ei gilydd. Oh my gosh. Sorry. Wow. The tension? Stan. Stan. A hefyd, dwlu ar corduroy jumpsuit i. Achos ti'n gwybod, fi'n fan hefyd. Ti'n big fan o corduroy jumpsuit. O corduroy jumpsuit. Yeah, which is like how to be a lesbian 101. Yeah. Lucy and Yak bonus points. Yeah, fi'n teimlo fel bod hi just ddim yn gwybod bod hi'n lesbian eto. We shouldn't be putting this on her. I mean, mae gen hi pedwar o blant, which I assume by a man. Oh, fi'n nabod lot o bobl sydd wedi cael plant a wedyn wedi cael rhyw fath o droedigaeth. Mae rai pobl yn cael droedigaeth crefyddol, mae rai pobl yn cael droedigaeth rhywioldeb. Oh, well, Frankie, croeso'r clwb. croeso, babe. Hyn o dos ti ddim eisiau bod ma, ti ma. Na. Rhaid hyn ti hi, dewis be bynnag mae hi moyn. Ond, mae neill yn mynd i fod yn Claudia, neu mae'n mynd i fod yn Alexander. Be ti'n meddwl? Ti wedi bod yn clywed pobl yn sôn am hi a Alexander? Claudia ac Alexander. Frankie ac Alexander. Fel, for real, neu fel oedd e'n secret relationship oedd neb yn gwybod am? For real nawr. Fel... Achos oedd pobl yn fel colli meddwl nhw dros Alexander hefyd nag yn nhw. Ddim ar y dechrau, ond I think... Ddim ar y dechrau, but he really came into his own. A nath Claudia helpu hwnna hefyd fel, dwi'n a bit pan oedd hi fel, he's so fast, like a pony. Like a pony. A the best closing line ever, Claudia dweud, you're never going to believe where Charlotte's from. And i fel, Mor dda. mor dda. Fi mor, fel, I know Claudia Winkleman's been around, fel, she's not new, but I love that she's having like a moment. A moment. Yeah. Ti'n gwybod y BAFTAs, a bob blwyddyn maen nhw'n gwneud gwobr presenters, a bob blwyddyn mae Ant and Dec yn ennill e. A dim byd yn erbyn nhw. Nah, maen nhw'n dda. Stuff yn erbyn nhw, please. Oh, really? I like them as they're great, but fi fel, why, how are they winning this? Is it public vote? Fi'n siŵr. Pa panel o industry experts still think it's okay to vote? Ond maen nhw'n dda ar job nhw. Yeah, but there's other people that are just as good. They don't need 20 years worth of an award. Wel, dyma ni. Come on, Winkleman. Did he meddwl, pryd ma fel Annie? No idea. Oh, and he meddwl, like, it's coming up. On No. Surely. I don't bloody know, because the patriarchy is strong. Yeah, but Winkleman's stronger. I love She's that mother. as like a general tagline. Visual Winkleman is jumper. strong. The patriarchy's strong, but Winkleman's Winkleman's stronger. Okay, official public babe merch. I'll design it, we'll drop it. Gwych. Herbs. Ti'n meddwl bod nhw'n prynu hwnna? Fi? I'll buy the whole stock. So, yn lle just creu stock, just ti a fi. Yeah. Actually, Ti'n ti'n meddwl be, bod nawn ni ni fel prynu licensio Winkleman. Ydy hi di trademark o cyfenw hi? Falle ddim. Anos Maybe we just send her a DM out of courtesy, but fel, we fucking love you, babe. We're doing this. A falle gallwn ni roi fel 10% i charity queer, and she'll love that. Yeah. I was like, Let's do it. genius. Weithiau, mae pethau, fi dal mewn, mae millennial brain, mae dal mewn fel yr era'r 2010s, a pan mae syniad da yn dod, fi moyn dabo. Oh. Ti'n meddwl gael hwnna? Na, oedd hwnna'n... Fi byth yn, ond mae just mentally, mae dy fi bach o fel, it's in my body to just automatically... Oedd ti'n... Fel reaction. Oedd hwnna'n o'n i rhywbeth ti'n byth, neud? na, o'n i byth yn, but it's just so part of my pop culture reference. Well, surely o ti ddim yn
Mae fel, pan mae dweud fel, mae rhywun yn dweud, o, ti'n edrych yn cute neu rhywbeth, ti'n just mynd, you know, it's that vibe. It's like an automatic response. Audio medium. Okay, so be nath Cat just fanna, oedd rhoi y peace sign a fo'n neud fel cutie little gwyneb. Yeah, sorry guys, wastad fi. Oh, mae'n iawn. So, Dyna diwedd y traitors. Dyna diwedd y traitors. Mae nhw ar hyn o bryd yn castio ar gyfer y gyfres nesaf. Mae yna wythnos i fynd. Fi ddim yn meddwl bod fi'n cael trio. Achos mae'n BBC. Achos mae'n BBC. Ond, a rheswm fi'n meddwl hwnna yw achos pan oedd y BBC yn castio ar gyfer I Kissed a Girl, nath tua 20 person hal ar application at fi, cos o'n i'n single. A o'n nhw fel, surely. Yeah. Surely this is... Na, fi'n meddwl ti ddim cael os ti'n gweithio i'r BBC. Na. Babes. Bod yn, obviously, Studio Lambert. Yeah. Ddim mas. Bydd rhaid i ti'n neud ar ein tram. A ti hefyd, do teulu methu chwaith. So, bys y Rach methu, bys y teulu ti methu. Neu, os maen nhw angen fel declare fe, then it depends how, like, close you are to it. Yeah, gwir. Falle bydd ti'n fine. Falle bydd ti methu neud o. Falle bydd fi wedi spoilio fe i ti. I quit the podcast, that's case. Na, byswn ni byth yn ymgeisio, just achos I couldn't do it. Fi'n gormod o people pleaser. If the chance that I would be a traitor, bys fe'n gormod I fi, I would melt, so... Fi'n meddwl dylen nhw'n neud e ar hap. Fi ddim yn meddwl dylen pobl mynd mewn a gweud, o ie, fi eisiau bod yn traitor. Na. I think dylen nhw just... Ond nag yn nhw'n neud, fel, efer producer ti, obviously yn edrych ar y cast o bobl a wedyn dewis pwy sy'n mynd i fod yn traitor. Maen nhw'n gweud taw Claudia... Yeah, as a Claudia. Claudia. Sy'n dewis. Sydd yn dewis. As if. Ond, obviously not. Na, as if Claudia's there fel yn gwesti hi yn edrych trwy'r casting. Na. Wow. Wel, fi'n meddwl bydd dal dych chi tua 6 diwrnod neu tua 8 nos i fynd os chi moyn ymgeisio. Yeah. Felly ewch amdani. Yeah. A os chi yn ymgeisio, let us know. Yeah, nawn ni fod yn references i chi. Yeah. Okay. Wyt ti eisiau chwarae game ridiculous? Oh, always. Gwych. O'n i ar TikTok, dyna o'r blaen, classic, fi ar TikTok, bob dydd. Mae hanner o podcast ni yw ni jyst yn defnyddio stuff o TikTok. Like, we don't need to prerequisite it now. No, fine. It's fine. So, oedd yna... Fi ddim yn gwrs yn podlediad neu jyst yn fideos gyda'r 2 neu 3 boi hoiw yma. A nhw'n chwarae game o'r enw Is It Gay? Okay. So, beth yw ti'n dewis? Yeah, fi'n gwybod inanimate object. Yeah. So, okay. Cwestiwn i ti, ond neu i ni drafod, is it gay? Headphones. O, mae hwn yn anodd. A dyma issue fi. Beth? Yw, pryd bynnag mae rhywun yn gofyn i fi wneud fel quickfire neu yes or no, fi wastad yn dweud dibynnu. I know, I'm the worst person because it's not fun for the game. Okay, headphones, not gay. Mae gen i farn eitha cryf. Earbuds, AirPods, straight. Yeah. Headphones, gay. Fel proper over ear. Over ears. Yeah, gay. Cans, like, yeah. Yeah. Gay. Pam? 100%. Yeah. Ond wedyn dweud hynny yn y gym, which is the straightest place I've ever been, lot o over-ear headphones for the girlies. So gay and girlies over yeah. But yeah, and really... A mae lot o stuff yn dod o fewn gay and girlies, really. Yeah, ond eto... Sorry, I'm ruining your game. Nesa? Okay, fi ddim wedi meddwl amdano nhw, so mae rhaid i fi wneud y lam ar y spot. Nes ti dod un i'r gêm? O'n i jyst yn meddwl byddwn ni'n workshop o fe. O'n i'n meddwl y ti'n... Bring something to the play. It's not all on you. Okay, beth am granola? Gay. Achos fi'n bit o fe. Eto, granola gyda ffrwyth, gay. Granola plain. Oh, yeah. Straight. Yeah. God, yeah. Fruity. In many ways. In many ways. Okay. Pam, though? Diddorol. Okay. Be am blinds? Blinds. Ooh. In opposed to fel proper curtains. Fi'n teimlo fel bod blinds yn straight a mae curtains yn gay. Na. O, ti eisiau gwybod pam? Go on. Achos gyda'r curtains, ti lli fel
cael hwyl gyda patrwm a lliw. O, ni ddim yn gwybod cael hwyl gyda'r curtains i fod mewn pafod. Yeah, ond patrwm... Don't make it weird, it's just curtains. Dyma, thing is, fi'n seilio hwn i gyd ar profiadau fi a sa'n cael hwyl gyda'r patrwm yna lliw, so... Fair enough. Yeah. Okay, be am ceramic pot. Gay. Gay? Yeah. Pa fath, though? Just fel hwnna. Pot sydd gen ti ar y bwrdd. Yeah, canoi lliw hwnna. O, dyn canoi? Ydy, triple wick. Not to brag. Wow, mae hwnna'n mynd i gymryd oriau. Mae wedi yn barod. Anreg nadolig. Ond pan mae hwnna yn mynd, all ti'n defnyddio fe fel pot? Byddwn ni yn gallu, ie. Yeah. Sgyn ti'n arall i ddod? Big yn y game? Gay. Mae dy fi. Beth? Nespresso pod machine. Yeah. Straight man, yeah. Cafetier, gay. Na, fyswn ni'n dweud yr opposite. Mae pob dyn yn gwaith, cafetier. Oh. Mae gan Sam Nespresso, o gen i Nespresso pods. Fi'n ffeindio hwnna'n anodd cos fi ddim yn yfed te na choffi. Oh, wow. I know. Beth? Na, fi ddim yn very... caffeine. Fi ddim angen bod yn caffeinated. Na, fair, yeah. In fact, beth? Mae'n well i bawb o fi ddim. Yeah, true. Yeah. Oh, okay. Fi'n licio'r gêm yna. Yeah, os chi moyn troi unrhyw awgrymiadau i ni ar gyfer rhwnd arall o'r gêm yma, at Public Babe. Please, yeah, cos ni angen mwy na, just right now. Na, just dechrau off gyda fe. Just dechrau off. Get the ball rolling. Ynddo fe. Fi mewn fel desperate need am vitamin D. Vitamin D, yr hael. Ie, yr hael. Mae'r Gaea yn... Bleak. Ydy, canol Gaea noethlwm. In the bleak midwinter. In the bleak midwinter. Mae hwnna'n dod o cof fel craidd fi o bob mewn cwr. Yeah. Yeah. Fi moyn gwyliau. Oes gen ti William planned? Na, Euros yw gwyliau fi. No, nesa. Yeah. Ti'n mo be? Fi obviously really, really lwcus. Mae gen i gymaint mlaen dros y misoedd nesaf yma. A mae rhai ohonyn nhw'n gwyliau a mae'n hectic. Ooh. Ond fun. So, Euros yn yr haf, of course. Cyn hynny, mae priodas braw bach fi. So, ni'n aros. Just un nos yn hwnna, ond ti'n gwybod. Mae'n rhywbeth sy'n mlaen. Yeah. Wedyn, mae fi hendw o... Fi ddim yn cael dweud ble mae'r llefydd yma. Okay. Fi ddim yn mynd i. Mae dyn ni hendw... fi eisiau, I can't. Fydd rai fi siarad amdano nhw ar ôl i fi fod arnyn nhw. Yeah, hendw fiancé, braw bach fi, a wedyn stag do, braw bach fi. Wow. So, mae'n Aled, braw bach fi. Loads o fachgyn 28 oed. Fi, brawd mawr fi. So, fi hefyd, just like, loads of straight boys. Fi, lesbian, braw mawr fi, hoiw, dad fi, a dad fiancé fi. Ideal. Dad fiancé fi. Aled. Oh, mae'n also fel good laugh. Yeah, well, aros tan I fi weithio ti ble ni'n mynd, ond fi methu, achos fi fod i gadw yn gyfrina. Right, okay. And they threw in ffeinj mas. Iawn. So, yeah. Oh, exciting. Ond cyn hwnna, fi yn mynd i sgio wythnos nesa, felly dim pod wythnos nesa, mae'n drwg gen i. Yeah. Beiwch Catrin. Yeah, so bydd hwnna'n neis. Obviously bydd hwnna'n oer, fi methu aros. Mae bach o heilwen a... Mae'r hael pan chi sgio mor gryf. Mor gryf, achos, wel, chi ar gwyn, so mae jyst yn adlewyrchu. Ond, ydych chi... Pam chi mynd am, chi'n mynd i sgio fel pob dyrnod, neu? Ydyn. Wow. Sai di bod sgio ers 10 mlynedd, ond nath Rach wneud fel ski season yn cwgynio mewn. Ski season. Sarah Paulson yn ôl. Na, Sean Connery fi. Ski season. Just Sarah Paulson yn mynd, ski season. Ski season. So pan... Stop. Neud ski season. Na, fel cook. So, a mae hi'n gallu... Ers hynny, mae hi'n gallu sgio really dda. Fi'n meddwl byddai'n bach o her i fi. Chi'n mynd i dosbarth
Neu chi jyst mynd i fel freewheel. Fi'n meddwl byddai'n neud trai dosbarthiadau wedyn just mynd amdani. Nice. Fi'n edrych mlaen. So bydde hwnna'n bach o heilwen. Fi'n meddwl just fel awyr agored. Awyr agored, A chi'n neud pethau sy'n mynd i fod yn fel iachus i chi trwy'r dydd. So, Wel, hwnna a praise. Appraise a bwyta loads o gaws. Oh my god, ond dyna'r peth, dyna'r peth fi'n cofio mwyaf o sgio oedd, yn gynta, a little 2-year-old shits oedd yn horrible. Oedd nhw fel lleol, ac oedd nhw wastad jyst yn, fel os chi'n cwmpo ar y slope, bydden nhw'n chwerthin, a oedd jyst yn really gas. O'n i mewn dosbarth gyda 2-year-olds pan o'n i fel 14. A bwyd. Mae'r bwyd yn amazing. Onion soup, stunning. Fi ddim yn meddwl bod fi erioed wedi cael onion soup. Ti byth di cael... Ti'n mynd i Ffrainc i sgio? Ie. Mae'n siŵr. Mae'n siŵr o gwneud. Mae'n siŵr. Cawl Wynionsen. Cawl Wynionsen, ie. Mae'n siŵr. Ti byth di cael? Fi'n meddwl bod fi just erioed i coginio fe. Ie. Neb erioed i coginio fe fi, a fi ddim di erioed ordro fe. Na. I suppose, mae fe'n really Ffrangeg, fel bysach chi ddim really gallu ffindio. A ti'n fel half French neu rhywbeth, so... Apparently, oui. Yeah, oui. A fi normal, so... Ne, ond ti yn CC. CC, Sbaeneg, So, fe edrych mlaen at y trip, a fe'n kind of bod yn ofalus fan hyn, ond... Mae yna lot o bobl fi'n gweld, falle bod e'n lot mwy o fel influencers na pobl fi'n nabod yn bersonol. Ond ar hyn o bryd, fi'n teimlo mae pobl yn escapism, bach o wyliau, yn mynd i fel Dubai a gwledydd fel ardaloedd fel na. Dyw e ddim i fi. Na. Dyw e erioed wedi apelio. Na. Fi'n meddwl eitha lot o resymau, ond I just don't get it. I don't get it. I suppose achos mae pobl moyn yr hael. Fine. Ond mae'n a lot o lefydd yn heilog. Ond rhywle sydd yn weddol agos. Dwi ddim yn cymryd hyd, mae'n cymryd fel 5 awr. Ond mae'n a loads o lefydd o fewn 5 awr sy'n heilog. Beth, sy'n fod 30 degrees yng nghanol mis Ionawr. Ddim yn gwybod. Na, dim really. I mean, Europe, no chance, falle 20s yn fel y southern rhan o Europe. Ond, a wedyn mae Dubai yn apelio at fel pobl influencer-y. Achos fel... A pobl sydd yn influenced. Achos mae nhw wedi literally creu Dubai i fod yn rhywle ar gyfer influencers, pretty much. Mae fe i... pan ni'n dweud, ni'n neud y podcast am y trwy lens hoiw. Mae nhw wedi creu Dubai trwy lens fel influencer, essentially. Mae nhw moyn pobl rhyngwladol i ddod yna gwario arian a gadael. A dyna fe, really. Like, I mean, I kind of get it, ond honestly, i fi, so fi methu dychmygu roi'r gwaith i fan ar gwyliau. Do you know what I was given? Sweaty Canary Wharf. Fel business, fel block buildings, the skyscrapers and stuff, with like a kind of fake traeth. A mae fe'n really ddrud. Mor ddrud. Ond really ddrud. It's just... Ond ti o beth ti yn cael fanna that you would enjoy? Curry yn yr haf. Curry yn yr haf. Ond, wyt ti beth yn meddwl, os ti'n gobeithio mynd ar wyliau siwle, faint o ymchwil wyt ti'n neud mewn i hawliau hoiw? Wel fi'n gwybod at mae gan Stonewall Cymru, neu just fatha Stonewall, canllaw, really, am bob gwlad yn y byd, essentially, a mae'n fel graddio fe o ran ydy e'n coch, melyn neu gwyrdd o ran gallu gweithio yna, gwahanol things, basically. Ond fel, fi'n meddwl mae lot ohono fe, probably rightly or wrongly, yn fwy o stereotype. O ran be fi'n meddwl am gwlad, fel I would never choose falle i fynd i gwledydd fel Dubai, etc. Achos yr hawyd yno, a sa'n gwybod sut. A mwy na thebygol, bys ni'n mynd efo partner fi. So os fi'n methu fel dal llaw hi, all that stuff. Fi di actually cael pobl yn gweud o'r blaen fel, well, just mynd a just paid
paid bod yn fel outwardly hoiw, just fel paid dangos, mae'n ffain. Ti methu ddim mynd just gyda ti'n hoiw, ti just methu fel bod yn hoiw. A ti fel, no, sy'n dewis dyn ni rhwng bod yn hoiw. Oes mae dyn ni ddewis i fel dal llaw partner ni, yn cerdded lawr y traeth ni be bynnag. Ond, and I wouldn't say bod ni'n arbennig o fel... beth ti'n galw? PDA, Public Displays of Affection, arbennig o touchy-feely, yn gyhoeddus. Ond fi ddim eisiau gorfod meddwl, paid a dwylo hi, paid a fel, I don't know, like... Yeah, chi'n masgo, a mae hwnna'n exhausting i fel neud hwnna trwy'r amser. Wel, just i gael fel llun efo'ch gilydd, just gyda fel braich o gwmpas eich gilydd. Fel, you know, fel, bys ni ddim yn teimlo'n gyfforddus wneud hwnna. A I'd rather also ddim rhoi arian i gwlad sydd ddim yn meddwl bod fi'n, that I should be there. Fi yn meddwl bod yn anoddach i ddynion hoiw. Achos, os bysyn ni'n cymryd llun gyda Rich, a byddwn ni'n, tymod, yn fel cwtchalant yma bach i gyda'r llun, bydda rhywun ddim o reidroedd yn meddwl, 100% maen nhw gyda gilydd, maen nhw'n hoiw fel, dim ond ddim yn oce. Ond os bysau dynion hoiw, neu fel partnerid hoiw yn cymryd yr un llun, bysau then fwy, quote-unquote, suspicious i unrhyw un oedd eisiau trio dala yn rhywun mas. Fi'n meddwl bydden nhw'n cael eu cwestiynu mwy. A fi'n meddwl mae hwnna'n, I mean, sa'n gwybod for sure, a dylsyn ni cael rhywun mlaen i gallu siarad o actual perspective nhw, ond mae'n siŵr bod hwnna hefyd yn ffaith just yn glad ni. Let alone gwledydd eraill, achos mae outward homophobia definitely yn dal i ddigwydd ac yn wath os unrhyw beth. A, mae'n siŵr bod hwnna'n digwydd hyd yn oed yn glad ni. Ond mae incidences o homophobic ac yn enwedig trol transphobic attacks lan loads. Dros y fel blynyddoedd diwetha. So, a gymaint o fi'n kind of fel, ni methu, mae yna gymaint o lefydd sydd yn rhaid ni feddwl dwywaith cyn ymweld nhw. Mae yna bobl hoiw yn byw yna. Fel sydd methu really gadael lot ohonyn nhw. Nath hwnna ddigwydd o gwmpas fel cwpl o byd Qatar, oedd pobl fel cymunedau hoiw yn dweud fel, you can't talk for us, y pethau. So mae wastad yn, anodd i feddwl amdano, ond wastad yn well i gael lleisiau'r pobl sydd actually yn mynd trwy. Ond fi'n meddwl, mae fel lan i bawb i wneud ei dewisiadau ei hunain. A falle, os mae clywed mwy am reservations, pobl fel ni, sort of lein o pocedi. Sa'n meddwl bod o'n wneud unrhyw gwahaniaeth i'r Canary Wharf business suity pobl yn mynd yna. Drycha, joiwch Dubai. Joiwch Dubai. I hope it doesn't rinse your bank account, ond nawn ni gadw at... safe countries ni. Gweld ti yn Benidorm. Gweld ti yn Benidorm, babes. Ar y nodyn yna, fel nes ti weid, doi ti ddim yn wythnos nesaf. Nac ydw, a fi'n sori, ond eto, fi'n really edrych lan. Fi'n jealous. Ond byddai'n neis cael wythnos off, actually. Dim gorau fel slog o holl beth fi lawr fan hyn, settle lan y goleadau, Cati. Ti'n alw fyson o fi'n neud dim byd. Ti jyst yn plonco ti lawr. A fi jyst yn neud peth o gwmpas ti. Settle on a mic, sy'n neud o'r recordio, fi'n golygu'r sain. Ti'n cynnig paned i fi? Fi'n cynnig paned, ti'n gweud na. Ond so nawn ni weld chi wythnos ar ôl nesa, y benod nesa. Ac yn y cyfamser... Gobeithio bod hwn di llenwi twll bach yn eich bywydau gan bod traitors ddim o gwmpas. Dawn ni wneud penod. Mae yna board game traitors. Falle dylwn ni chwarae fe'n fyw ar y podcast. When I say live, we'll heavily edit it, ond... Fi ddim yn gwybod pa mor effeithiol yw'r traitors gyda 2 berson. Nawn ni ddod o ffrindiau then. Byddwn ni'n neud ffrindiau. A wedyn prynu'r gêm. Prynu'r gêm. Gosh, hwnna'n mynd i fod yn broses hir. Waw, gweithio chi'n edrych mlaen i hwn. Gweld chi gym fy hir. Ta-da!